Rongmongve Silim Ingti arong ta asengkanvang asonsi pining asengkan sitame longri longpat rongrup keklar-etji aphan than rongker karklipon. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency kaparlo Rongmongve Silim Ingti arong tame asengkanvang ason thakthaksi pining asengkan lethot ta Thangthang niphai 5 arni ke Karbi Rongker karkli arani lo pu Karbi Anglong Autonomous Council pen kepathikpon ateng pen pachetondunsi rongrup havar hapat kaiketa kapaklar-etji aphansi longri longpat charchung charchak pen Arnam aphan than rongker arkliponlo. Kurusar atum pen pherangke atum aphan kepachinipon ke bangso rongker karklipon ase mesen, vomut vokan, langthe langpong, anghoi banta bohot kedo-an setame mepik lapen ingsamjin pensi pachunpon longlo pusi birta pachinipon. Socheng Dhenta pen Chomang Ingti report, Karbi Daily News. Lasi pini isi arni keme mate apor keme mate isi kopai bha keme pini neliphan Hemphu, lasi neli tanglo, lasi pini laso Hemphu along neli kacheraidun sorkar kali abangke neli cheng pen inghoi kapu anta neli lasi ponphai lapen te ko karkli thu vomut vokan an setame neli nephun lasi laso Hemphu along neli karklipon abangke nelitum ja edat kuchung than phili chepame, donglo pa chepame, nelitum akethe nai la Hemphu henlo, lasi pini neli keklempon abang ta neli mesen pusi neli kethe damlo. La Seherdun asong pen kopi pisi keklemponji non kevangji lang aningkan ke? Nangtum mathapon ke. Non kevangji lang aningkan ke mathapon ke non la Rongker ahut he. Lasi ahut si chingvaipon, la ba kachingvai aphrang kachingvai le he. Ahut te la Seherdun asong do-an abangke la nelitum ahin pensi tangka chirungponsi ladak cement nampo, rod namponsi nelitum he bongkrok athon bonaiponji pu jalo. Ke la bongkrok athon bonailo pulo tangte, ili la Honghari atum ke hohok keleng damlo pute hedi. Ladak ilitum ke ili arnam apotlo la bongkrok henlo mati. Si laso bongkrok athon along kardompon, jardipon long nangji pu jalo jo. Ili arnam apotlo pu jalo, lasonsi bonaipo pulo. Ko non la pining pen a-Rongker pen ta he. La rongsi alunsepi la, pini ahut alunsepi abang he, lason atum aphan ta nelitum charchoponji la ningke dak nutun ajo along hedi, ladak si latum aphan ta archoponpo, nutun alunsepi aphan ta. Nong ele ta seta archoponpo pusi nelitum kachesik dolo. Ante ningve laso nutun ajo along komat aphansi kechophalo nanglitum? Lunsepo chophapo. Nelitum lunsepo chopha ke dak local ajo, nelitum la Rongmongve ma local ma Prosenjit Killing aphansi kepha lapen ari sahu nangcharniji Bidaram Taro aphan. Atta, atta, atta. Pini ladak, pini ho February 5 arni dak Thanthili karkli aningkanvang lasonsi donri monai ma te pining detlo ladak? Pining pen ke penang aningkan dolo, lason thakthaksi la nelitum ke isi committee do ladak Silim Ingti Rongker committee pu laso ako a-Thanthili ningkan esek pen ko-ansi chepameji ma. Laso pen anpar laso adonri ta la-an, mane aningkanvang sitame asapsap le langnodak pusitame lasonsi nelitum klemponbomlo. Kedamtang anta. Ante lapen non kevangji ahut lasonsi klempon nang ma te kaprek avar sai ko. Oh, laso abangke nelitum isi committee pen isi kedengpon tha dolo he. Laso bostu abangke mane non permanent gate kebonaiji aphan ta nelitum kachesikpon do. Lake ki-un ki-un eke mo apor si nangthanpo sitame laso kachesikpon ke dolo, la anpar sitame pu Serdihun asong atum sitame isi bongkrok athon kebonaiji aphan sitame latum kadokave kachesik dolo. Sita un-an ke arnam ahirjume pen kepachunponji aphan ke nelitum kepachunponji aphan ahirjume pipo lapen nelitum sitame un-an bor-iponpo, nelitum sitame bor-iponpo. Ako lason thakthaksi bor-ipon pulo tangte unji ma pusi neli ahin pen mathapon, anparta kadokave ta lasonsi mathaponsi mane latum kachingvai pen kacherai ta dolo. Nino. Te pining jo nelitum dak Rongmongve, aphi te Silim Ingti arong nelitum longri longpat chepame, than sili chepame, aroi ajeng lapen chepame pen ajok pini itum karkli kedo kedap pen adap pen chenglo. Sita inghoi paklo pen sita inghoi inghu ta mesen. Lapen ako vomut vokam sita mesen pen na keme bang oka aput ari pupu lata khamkhe khe bang damsetlo mesenlo. Vomut vokam ta mepik, aput ari ta mepik. Lapen itum keklem kedam amo sita kedap keklem ta don ta mesen lang lasonsi dolo. Lo kardom, pini klemdet sedet pusitame neliphansi Deopani anatthu ke neliphansi nangparpli toilo. Lasi pini neli kachethekdam long ateng pulote ba kadokave sar lar pen, kadokave rat dat, kadokave pen ta chetheklong rappetlo. Nelitum Silimi Ingti arong arat atum pen ke. Lasi nelitum ba neli kedap karkli pon ke Deopani si neli arkli ponlo. Si pini karkli pon abang ke vomut mek anta mesen, laso pen tot a first kepaklo cheng inghoi si paklolo, inghoi tame kitivet si achordaklo. Vomut vokan anta mesen, ako laso pen aput si pipon, hanve si panong pisi nelitum hanve si pilo, hanve sitame bang metangsen apot arnam arni atum metangsen apot neliphan nangdaide, pa nelitum aphan, nelitum athan pilo, aroi ajeng sitame nelitum aklim angphar, sarpi sarpo, kebi kechi pensi nelitum chingludam chingthidam adim pinak pusi nelitum langliphansi nelitum aput pensi nelitum chethok chijirlo, sitame aput ta nelitum aphan nangdaide, aput ta kadokave ta mesen, la-anchotlo.